Vise-Xefe Estadu Maiór Jerál F-FDTL, Brigadeiru Jenerál Filomeno Paixão de Jesus, promete sei moderniza instituisaun F-FDTL durante asume kargu Ministru Defeza. Promesa ne'e Brigadeiru Jenerál Filomeno Paixão de Jesus hato'o durante serimónia despedida ho Forsas Armadas iha Kuartél Jenerál F-FDTL Fatuhada, Dili. Filomeno Paixão fiar katak planu estratéjiku ne'ebé nia trasa sei ezekuta másimu hodi responde situasaun iha komponente F-FDTL. Ha'u fiar katak ida-ne'e sei kontinua kaer ba. Entaun, Tenente Jerál hakarak dehan sira katak ita agora halo estratéjia militár ne'e tenke bá sai sira. Ita bá sai husi karreira estratéjia. Komu agora defesa seguransa ne'e. Quer dizer, polítiku sira konkorda tiha. Entaun ita bá iha terrenu, ita hakerek tun mai. Ita hakarak saida ba iha komponente terrestre, hakarak saida komponente navál, hakarak saida ba komponente aéreu, hakarak saida ba iha CAS, ba iha forsa, unidade CWS, polísia militár, forsa espesiál da militár. La difísil. Vai ser fásil porque ha'u iha asuntu ne'e leitan, natoon ha'u até agora ha'u hakarak informe 2020. I difikuldade ha'u iha liu, iha leten ha'u haree. Primeiru, uma questões não militares. E depois eu disse, sesante sei esplika ba ha'u. Não militares ne'e problema boot, não sei. I depois, ita tenke bá konversa ho Konsellu Ministru, lori nia aprova tiha konseitu estratéjiku defesa. Ami halo konseitu estratéjiku militár, ami bá iha ne'ebá, ami hasai iha ne'ebá. Agora, mak ne'e, ini forsa. Aprova ka, foti fali ka, muda uitoan ka, aumenta uitoan, hasai uitoan ka. Tapi ini tenke konversa. Iha fatin hanesan, Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Major Jenerál Lere Anan Timur hateten, Brigadeiru Jenerál Filomeno Paixão hetan nomeasaun ba kargu importante ne'e, tanba hatene liu kona-ba situasaun reál instituisaun F-FDTL. Tanba ne'e Lere Anan Timur iha konfiansa tomak ba Ministru Defeza Filomeno Paixão atu moderniza instituisaun F-FDTL sai di'ak liután tuir planu estratéjiku ne'ebé iha. Ha'u la nunka kestiona ita-nia pozisaun nu'udar ofisiál, ita leal nafatin ba ha'u, hanesan mós ba ha'u-nia kamarada sira. Lealdade ne'ebé ke hatudu, la'ós hatudu iha situasaun ne'ebé ke fasil. Hatudu iha situasaun ne'ebé ke difisil ba ita-nia instituisaun, krize 2006. Kuandu ita-nia forsa fai ba rua, ba rua nulu losa. I hotu hatene ita-boot ba rua nulu. Maibé ita leal ba instituisaun ida-ne'e, ita nunka husik ami, husik instituisaun ne'e, ita nunka nafatin to'o loron ida-ne'e. Tanba ne'e mak ami la kestiona ita-nia pozisaun, la kestiona ita-nia lideransa, nu'udar ofisiál jenerál ida iha ne'e. Partisipa iha serimónia despedida ne'e Ministru Defeza no Seguransa Somoto, veteranus Major Jenerál Lere Anan Timur ho espoza, família Brigadeiru Jenerál Filomeno Paixão, Brigadeiru Jenerál na'in-haat, inklui ofisiais superiór, subalternu, prasa to'o soldadu prontu. Entretantu, karta rezignasaun Brigadeiru Jenerál Filomeno Paixão aprezenta ona ba Prezidente Repúblika iha loron 20 fulan ne'e. Eusébio de Oliveira, Bati Sarmento, GMN.